Jak się obejrzycie ten odcinek, fascynacje fizyczne, obcy, szkoda, że ja taką starą, to zrozumiecie, po jakiemu Conchita Wurst na występie była nieogolona i ją się straca. Daniel, Tak, Sebastian? zrobiłem tu specjalną pionę do kolana. Och, Sebastian, ja chyba to przetestuję. No oczywiście, no ale po co ja ci ją robiłem? Gwarantuję ci, że długo się nie będziesz musiał golić. Sprawdzimy lepkość i inne właściwości fizyczne. To wszystko w drugą sobotę miesiąca w Muzeum Energetyki. Sebastian, na pewno będzie superowe golenie. Jak nic. Takie rzeczy na fizycznych fascynacjach w drugą sobotę miesiąca Muzeum Energetyki. Łaciska górna.